Ingdeng Nerkep Aisa Hills Committee Conference along Kadawe Media Court itum naisa tong do napot nilihin pen kachoro pilo lasi pini nilitum Aisa Hills Committee Conference kidonang ko gathi bangke juntu ilitum Ladakh juntu radical student movement abang je isi Kadawe students tumtame student politics chini naing waputhak laso long si nilitum ke ar jabnang koklo lasi nilitum pini bangke conference ke do abangke kenang sot lasi non nilitum tame conference ke cheng pena bangke nilitum Aisa Hills Committee President ahin bensi Comrade Sabinong Pangcho ahin bensi flag hoisting abangke dengkon lo lapente ilitum second angdeng bangke ilitum bang martyr mate kachikemu dia kalitang nilitum asongya potom fan kachikemu pon bang pado pon lo ala daga bang icon bangke nilitum kichengsi bangke Dr. B.R. Ambedkar mate ala juntu India Constitution mechanism ke semara bang lo abang pulo juntu la India det je democracy isi pangtangkring pan padu nai punangathan haladak tokdak panangathan abang pulo lasi lasodo aduntu labangke niltum Aisa keseng cheng 1990 al ahut Kiman Cheng General Secretary Comrade Chandrasekhar Prasad mate Chandu alangli bhana chikmo ponang ko lo athe hala alangli bangke ala isi student movement pen alangli hadak JNU SU long haladak General Secretary Haidat pen api alangli bang amena Biharat adet pilong adet long chidam pen haladak alangli MP aphan contest dun lo deta haladak popailang no lo je haladak inot hitman juntu hala sodot ruling hala state MP lo Sahabuddin hala si gunda bahini toimat alangli phan haladak lam jaibom adhut alangli phan up tekam bom la pen aduntu nilitum icon youth icon mate nilitum Bhagat Singh juntu revolution kangthur India deadlong je hala sodut youth tumta ajhak tumke ahem pen marsi chonche mate politics mase